Wieder het de Jesus afo am See ze lehre. De Lütmass, wo sich um ihn versammlet het, isch so groß gsi, dass er in es Boot gstiege isch und sich de Dri uf de See gsetzt het, während alli Lüt am Ufer am Wasser gstande sind. Er het ihne viel Sache i Gliechnis verzählt und het i sinere Lehr gseit: Lose zur. En Buur isch usegange zum Seie. Wo er Same verstreut het, isch en Teil de, wo uf de Weg geit, und de Vögel sind cho und hen's gfresse. En andere Teil isch uf felsige Bode geit, wo's nöd viel Erde gar het. Er isch schnell gwachse, will d'Erde nöd tüf gsi isch. Aber wo d'Sunne ufgange isch, sind de Pflanze verbrennt und verdörret, will sie kei Wurzle gar hent. En andere Same isch unter de Dörne geit, die sind gwachse und hent de Pflanze erstickt, so dass sie kei Frucht brocht hent. No en andere Same isch uf guete Bode geit. Er isch ufgange, gwachse und het de Ernti brocht, die einmal 30-fach, s andermal 60-fach und wieder andermal 100-fach, gsi isch. Denn het de Jesus gseit: Wer Ohre zum Lose het, söll lose. Wo er elei gsi isch, hent ihn die 12 und die andere um ihn ume nach de Gliechnis gfrogt. Er het zu ihne gseit: Euch isch s Geheimnis vom Gottesriech geworde. Aber dene dusse wird alles i Gliechnis gseit, demit sie gsehnt und doch nöd erkennet und g'höret und doch nöd verständet, sus chönntet sie umkehre und Vergäbig finde. Denn het de Jesus zu ihne gseit: Verständet ihr das Gliechnis nöd? Wie wendet ihr denn all die andere Gliechnis versto? De Buur seit's Wort. Mengi Mönche sind wie de Same am Weg, wo's Wort gseit wird. Sobald sie's g'höret, kommt de Satan und nimmt's Wort weg, wo i ihne gseit wurde isch. Anderi wie de Same, wo uf felsige Bode gseit wurde isch, g'höret's Wort und nähmet's sofort mit Freud uf, aber will sie kei Wurzle hent, hebet sie nur churzi Ziet. Wenn Schwierigkeite oder Verfolgig wegem Wort schömet, geiet sie schnell um. Wieder anderi, wie de Same, wo unter de Dörne gseit wurde isch, g'höret's Wort. Aber de Sorge vor dem Lebe, de Betrug vom Riechtum und de Begierde nach andere Sache kömet und ersticket's Wort, so dass es kei Frucht bringt. Anderi, wie de Same, wo uf guete Bode gseit wurde isch, g'höret's Wort, nähmet's a und bringet e Ernti hervor, die einte 30-fach, die andere 60-fach, wieder anderi 100-fach vor dem, was gseit wurde isch.